Biliyor musunuz? Her büyük eser aslında tek bir kararla başlar. Bizim yolculuğumuz da tam o anla başlıyor. Bir adamın hayatının sonlarına doğru bozkırın o müthiş sessizliğinde kendi içine dönüp aklındakileri artık kağıda dökme kararı aldığı o anla. İşte bu mütevazı ama bir o kadar da kararlı sözlerle Kazak Bozkırı'nın o bilge sesi Abay Kunanbayev başyapıtı Kara Sözleri ya da bizim bildiğimiz adıyla Nasihatler kitabını yazmaya başlıyor. Bu kitap bir itiraf, bir vasiyet ve hatta koca bir milletin vicdanıyla yüzleşmesi gibi bir şey. Gelin bu sözlerin ardındaki o derin dünyaya birlikte bakalım. Şimdi Abay dediğimizde aklımıza sadece bir şair gelmesin. Hayır, o bundan çok daha fazlası. Halkının adeta ruhunu okuyan bir bilge. Toplumun hastalıklarına korkusuzca teşhis koyan bir hekim ve evet, yolunu şaşıranlara ışık olan bir rehberdi. Peki abi ne yaptı? Yaşadığı çağ ve kendi toplumuna devasa keskin bir ayna tuttu. Ama bu aynada görünenler hiç de öyle gurur okşayan şeyler değildi. Aksine yüzleşmesi çok zor, çok sancılı gerçeklerdi. Gelin şimdi o aynada Abay'ın neleri gördüğüne biraz daha yakından bakalım. İşte Abay'ın koyduğu teşhisin ilk maddesi, belki de en acısı, kendi halkında gördüğü o temelsiz, o içi bomboş gurur. Hani deriz ya, kendi kusurlarını hiç görmeden, dünyada neler olup bittiğinden habersizce başkalarını hor gören o kibir, inanılmaz dürüst bir itiraf değil mi? Abay burada kendi çocukluğunu, o saf kibrini anlatıyor aslında. Ama hemen ardından ne yapıyor? Büyüdüğünde, olgunlaştığında diğer halkların çalışkanlığını, sanatını, bilgisini nasıl hayranlıkla izlediğini anlatıyor. Ve işte bu karşılaştırmayla bize acı ama çok önemli bir ders veriyor. Körü körüne övünmek insanı nasıl yanıltır? İşte bunun en edebi, en samimi kanıtı. Teşhisin ikinci maddesine geçiyoruz. Ve bu, Abay'ın yüreğini belki de en çok dağlayan konuydu. Halkını içten içe yiyip bitiren o anlamsız çekişmeler. O sonu gelmeyen düşmanlıklar. Bu sözler aslında bir toplumun kendi kendini nasıl tükettiğinin acı bir özeti gibi. Düşünsenize, fısıltılarla başlayan küçük anlaşmazlıklar zamanla nasıl da büyüyor, nasıl olup da aileleri, kabileleri parçalayan koca bir kavgaya dönüşüyor. Abay bunu o kadar net, o kadar sarsıcı bir şekilde anlatıyor ki. Peki, tüm bu sorunların kökeninde ne yatıyordu? Abay'a göre cevap netti ve onu derin bir hüzne boyuyordu: cehalet ve atalet. Yani bilgisizlik ve tembellik. Halkının dört bir yanda hızla değişen dünyaya ayak uyduramaması, sanki akıp giden bir nehrin kenarında öylece durup bakması, işte bu acı onun bütün eserlerine sinmiş durumda. Şu ifadeye bir bakar mısınız? Sessiz geri kalmışlık. Ne kadar etkileyici. Bu öyle bağırarak gelen bir felaket değil. Hayır, yavaş yavaş, sinsice, kimse fark etmeden içten içe çürüken bir durum. Ve Abay'ı en çok üzen de neydi biliyor musunuz? Halkının bu durumu fark edemeyecek kadar saf olması, olan bitenin farkında bile olmamasıydı. Peki tablo bu kadar karanlıkken, yaralar bu kadar derinken, Abay umutsuz muydu? Pes mi etmişti? Asla. İşte Abay'ı büyük yapan da bu. O sadece eleştiren biri değildi. Aynı zamanda bir çözüm insanıydı. Bu acı teşhisler bir son değildi onun için. Tam tersine bir başlangıçtı. Ve iyileşme için kendi reçetesini de sundu. Reçetenin özünde ise iki sihirli kelime vardı: İlim ve akıl. Abay'ın önerdiği bu kurtuluş yolu aslında üç temel adımdan oluşuyor. Birincisi dışarıya açılmak, başkalarından öğrenmeye cüret etmek. İkincisi içeriye dönmek, yani sürekli kendinle yüzleşmek ve üçüncüsü de bu sağlam temeller üzerinde gerçek bir birliği kurmak. Hadi şimdi bu adımlara biraz daha yakından bakalım. Evet, geldik Abay'ın belki de en cesur, en çok tartışılan tavsiyelerinden birine. Düşünün, size hükmeden, topraklarınızı işgal eden bir milletin dilini öğrenin diyor. Neden? Çünkü onun derdi düşmanlık değil, ilimdi. O dönemde bilginin, tekniğin, sanatın anahtarının o dilde olduğunu çok net görmüştü. Bu bir teslimiyet çağrısı değil, tam tersine. Hayatta kalmak ve gelişmek için aklı kullanmanın ta kendisiydi. Reçetenin ikinci adımı ise tamamen bireysel bir devrim çağrısı. Abay şunun farkındaydı: toplumun düzelmesi önce bireyin kendini düzeltmesiyle başlar. Bugün bizim kişisel gelişim diye anlattığımız şeyin özünü o bir asırdan daha uzun bir süre önce ahlaki bir görev olarak tanımlamış. Ne yaptın, nasıl yaşadın diye sürekli kendini sorgulamak. Ve son adım birlik. Ama durun, öyle herhangi bir birlik değil. Abay burada çok önemli bir ayrım yapıyor. Diyor ki, sadece mal mülk, yani çıkar etrafında toplanmak, malga birlik, sahtedir, sonu yozlaşmadır. Gerçek birlik, kalıcı olan birlik ise akılda birliktir. Akılga birlik. Yani fikirlerin,
ideallerin bir araya gelmesidir. Kısacası bedenlerin değil, zihinlerin ve kalplerin buluşmasıdır. Şimdi gelin, Kara Sözler'in sayfalarında biraz daha gezintiye çıkalım ve Abay'ın zamanı aşan o muhteşem nasihatlerinden birkaçına kulak verelim. Mesela yürekli insan dediğimizde aklınıza ne geliyor? Muhtemelen savaşçı, cesur biri değil mi? Ama Abay için yürekli olmak, kılıç sallayan bir batur olmaktan çok daha öte bir şeydi. Gerçek yüreklilik, merhametli olmaktı, şefkatli olmaktı, her insanı kardeşin gibi görebilmekti. Yani cesareti kaba kuvvetten alıp vicdanın ve ahlakın merkezine koyuyor. Ne kadar da modern, ne kadar da devrimci bir bakış açısı. Ve şu benzetmenin güzelliğine bakın. Kötü arkadaş gölge gibidir. Ne kadar basit ama ne kadar derin. Düşünün, gölge ne zaman yanınızdadır? Güneş varken, her şey aydınlıkken. Yani işleriniz yolundayken kötü arkadaş dibinizden ayrılmaz. Ama ne zamanki hava kararır, yani zora düşersiniz, o gölge anında yok olur. Hatta dahası var, o gitse bile bıraktığı karanlık, o his üzerinizde kalmaya devam eder. Anlamlı bir hayat yaşamak için Abay bize adeta bir reçete sunuyor. Diyor ki, sizi hastalık derecesinde oyalayan takıntılardan kaçının. Gençliğinize güvenip sonsuza dek sürecek sanmayın, boşa harcamayın. Gerçek mutluluğun sürekli bir sarhoşluk hali olmadığını anlayın ve bir işin olmasını istiyorsan şikayet etmeyi bırak, yolunu bul ve disiplinli ol. 100 yıldan fazla zaman önce söylenmiş ama sanki tam da bugün için yazılmış gibi değil mi? Peki, tüm bunların üzerinden bir asırdan fazla zaman geçti. Kazak bozkırında yankılanan bu ses, zamanı ve coğrafyayı aşıp bize kadar gelebildi mi? Abay'ın mirası bugün bizim için ne anlam ifade ediyor? Cevap, hem de nasıl aştı? Abay'ın sözleri artık sadece bir halkın malı değil, tüm insanlığın ortak mirası. Bakın, UNESCO bile onun eserlerini bir insanlık hazinesi olarak kabul ediyor. Bu, onun bilgeliğinin ne kadar evrensel olduğunun en net kanıtı. O, Bozkır'daki ses, bugün hepimizin kalbinde, vicdanında yankılanıyor. Ve unutmayalım, onca eleştiriye, onca acı gerçeği yüzümüze vurmasına rağmen Abay asla umudunu kaybetmedi. İşte bu sözleri onun umudunun manifestosu gibi. En karanlık, en sert kışın ardından bile o güzelim yeşilliklerle dolu baharın geleceğini hatırlatıyor bize. Bu umudun kendisidir. Dün olduğu gibi bugün de hepimize güç veren bir fısıltıdır. Evet, Abay o keskin aynayı bir asır önce kendi halkına tutmuştu ama bugün o ayna bizim elimizde. Onun sözleri, o yankı bize kadar ulaştı. Şimdi asıl soru şu, biz o aynayı alıp kendi toplumumuza, kendi hayatlarımıza ve en zoru da kendi içimize çevirmeye hazır mıyız? O aynada gördüklerimizle yüzleşecek cesaretimiz var mı? Sanırım bu sorunun cevabı her birimizin kendi vicdanında.